Ninne Kori, a Varnam in the Raga Vasanta. Vasanta is a Janya Raga derived from the major Melakat Raga, the 17th Melakat Raga, Suryakantam. Though it is a Janya Raga, it gives a great effect while we sing the Raga as well as the Kruti or any song in this particular Raga. Let us sing the Murchana, the ascending and descending order. Samagama Samagama Danisa Danisa Sanidama Sanidama Garisa Garisa. Let us begin the Pallavi. Gamada Gamada Nidanisa. Ninidanisa. So let us unite these two phrases. Gamada Nidanisa. Gamada Ninidanisa. Danisa Nidanidadama. Danisa Nidadama Kamagarisa. Gamagarisa. So we have completed one avartam. So while singing the swarams, while singing the notes, be careful to divide the swara pattern in such a way to accommodate the lyrics, to accommodate the words, to sing the words with bhava. Gamada Nidanisa. Gamada Ninidanisa. Danisa Nidanidadama Gamagarisa. Danisa Nidadama Gamagarisa. Let us sing in a slow tempo. Gamada Nidanisa. Gamada Ninidanisa. Nidanisa. Ninidanisa. Danisa Nidanidadama. Danisa Nidadama. Danisa Nidanidadama. Danisa Nidadama. Gamagarisa. Gamagarisa. That is the first line, first avartam. Risa nida nisa risa nisa gamadadani. Risa nida nisa risa ni sagamadadani. Sagarisa nida. Sagarisa nida. Sanida maga. Sanida maga. Damagarisa. Damagarisa. Once again the second line. Risa nida nisa risa ni sagamadadani. Risa nida nisa risa ni sagamadadani. Sagarisa nida sanida maga damagarisa. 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 So let us sing once again the Pallavi. Gamada Nidanisa. Danisa Nidanidadama Gamagarisa risa nida nisa risa sagamadadani sagarisa nida sanida magada magarisa nunuko Ninnuko Ori
let us sing the Ninnu Kori. It's a word. It's a full word. Ninnu Kori. Ninnu Kori. We should not divide the Ninnu Kori. Ninnu Kori. You need not sing like that. Ninnu Kori. Ninnu Kori. You na raya Ninnu Koriyunnara. That is one word. One word is accommodated in Vanavartam. Vanavartam means one Laghu, 2 Dhrutas. 2 Dhrutas. One Laghu and 2 Dhrutas. Ninnu Kori. Ninnu Kori. Again. Ninnu Kori. You na. Second line. Risa nida nisa risa nisa gamadani. Risa nida nisa risa nisa gamadani. Neyena ruchi. Neyena rumchi. Sagari sanida. Sagari sanida. Nanne. Nanne. Sanida maga. Sanida maga. Lu. Lu. Neye. Nanne. Lu. Nanne. Lu. Nanne. Nanne. Sanida maga. Sanida maga. Lu. Lu. Tamagarisa. Damagaresa. Korayaga. Koraga. Ninnu Kori. Ninnu Kori. So we have completed the Pallavi. Anupallavi. Da da ma da ni ni da da ma ga ma ga re sa. Da da ma da ni ni da da ma ga ma ga re sa. Da da ma da ni ni da da ma ga ma ga re sa. Da da ma da ni ni da da ma ga ma ga re sa. Ma ga ma sa re sa ma ga ma da ni sa. Ma ga ma sa re sa ma ga ma da ni sa. Pa na ga sha ya ya ya. Pa Na ga sha ya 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 nu do. ya ya nu do. Usri. Usri. Sagamagari sanisa.
సగమగరి సని గరి సనిదమదని గరి సనిదమదని సని సనిదమ సని రి సనిదమ నిద నిద గమగరి స గమగరి సగమగరి సని సగరి సనిదమదని సగమగరి సని సగరి సనిదమదని సని నిదమ నిద గమగరి స సని రి సనిదమ నిద గమగరి Let us sing the Sahityam to the Anupallavi. Da da ma da ni ni da da ma ga ma ga re sa. da da ma da ni ni da da ma ga ma ga re sa. Pa na ga sha ya. Pa na ga sha Ma ga ma sa re sa ma ga ma da ni sa. ma ga ma sa re sa ma ga ma da ni sa. Ya nu do Sri ya nu do Sri pa na ga sha ya nu do Sri sagmagari sani sa pa Partha gari sani dama dani sa sani ri sani dama sani ri sani dama radhi radhi nidama nidagama gari sa nidagama gari nidagama gari sa nidagama gari sa deyevaga deyevaga risa nida nisa mada nisa ri nisa gagama ri sa ni da ni sa ma da ni sa ri ni sa ga ga ma sari sa maga mada maga nida sa nida maga sa ri sa ma ga ma da ma ga ni da sa ni da ma ga maga re sa da maga re nida maga sa ni ri sa nida ma nida ma ga re sa da maga re nida maga da ni ri sa nida ma nida maga ra maga re sa nu nu ko o ri. So we have completed the Pallavi, Anupallavi, Muktaiswaram also. So coming to the Edupu Swara, that is Ettugoda Swaram. Sa ni sa ni da ma ga ma ga ri ri sa. sa ri sa ni da da ma ga ma ga ri ri sa. Sa ni da ma ga ma da ni. sa ni da ma ga ma da ni. Sa ri sa ni da ma. sa ri sa ni da ma. Su na sa ru. su na sa ru. Su na sa ru. su na sa ru. Ga ma ga re re sa. ga ma ga re re sa. Ni ba. ni ba. Sa ni da ma ga ma da ni.
சனி தத மக மததனி ரீ கோர்வலேர ரீ கோர்வலேர. So let us sing the entire line. Sunaya sharuni bari gorvalere. Sunaya sharuni Ri gorvalere. Ri gorvalere. Sunaya sharuni bari gorvalere. Sunaya sharuni bari gorvalere. Da ni da ma ga re sa ni da ni sa ga ma da da ni sa ni da ma ga re sa ni da ni sa ga ma da da ni sa ni da ma ga re sa ni da ni sa ga ma da da ni su na sa ru ni ba ri gorvalere. Sa ni da ma ga ra ma ga re sa ni da ni Sani da magada magare sani da ni sa ri sa ga ma da sari saga mada ma ga re da ma da ni. magani da madani. So I will sing the entire line. Sa ni da ma ga re sa ni da ni sa ri sa ga ma da ma ga re da ma da ni. Sani da magada Sa ni da ma ga sani da magada magare sa ni da ni sari saga mada magani da madani. sa ni da ma ga re sa ni da ni sa ri sa ga ma da ma ga re da ma da ni su na sa ru ni ba ri gorvalere. So coming to the third one. Da ni sa da ni sa da ni da ma ga ma ni da ma ga ma da ma ga ma ga re re sa ni da ni sa da ni sa ri sa so ni sa ga ga ma da ma ga ni da ma sa ni da ma da da ni su na sa ru ni ba. So last charanam. Sa ni sa ri ni da ma ga re sa ga re sa ni da ma ga ma da ni sa ni sa ri ni da ma ga re sa ga re sa ni da ma ga ma da ni sa ni da ma ga ma da ma ga re sa ni da ni sa ri ni sa ma ga ma da sa ri sa ma ga ma da ma ga ni da ga ma da da ni ma ga ma da ma da da ni ni da ma ga re ga ma da ma da ni sa ga ma ga re sa ni da ma ga re sa ga ma da ni su na sa ru ni ba ri gorvalere. Su na sa ru ni ba ri gorvalere.